Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи аусзуҩцәа, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа даанкыланы хаҭала иеимдаразы амаҵзуратә уадақәа руак ахь днаргеит 1984 шықәса рзы ииз Аҟәа инхо Џьынџьал Асҭамыр Оҭар-иԥа. Иаанкылаз, ҩыџьа ашаҳаҭцәа раҳасабала анаԥхьара змаз рыҟазараан, инапала амилициа аусзуҩцәа ицәырган ириҭеит имаз аилаҳәара. Имхыз аилаҳәара аҭҵааразы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр ахь инашьҭын. Уа ишьақәыргылан ацеллофантә пакет иҭаз, ицәышыз, илагаз амаҭәашьар арҩашьыга метадон шакәыз. Уи акапан иартәеит 76 грамми 395 миллиграмм. Ари даара ирацәоу ахь иаҵанакуеит. Атәылауаҩ Џьынџьал ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит, иара дырбаандаҩуп. Ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аус еилыргара аҟәша.